Assema no Klibur Estudante Manufahi konsidera Parlamentu Nasionál la reprezenta ona povu, maibé reprezenta partidu no an rasik. Asosiasaun Estudante Munisípiu Ainaro hato'o ezijénsia ne'e tanba tuir sira-nia observasaun, ikus-ikus ne'e Parlamentu Nasionál la reprezenta ona povu, maibé reprezenta partidu no an rasik. Tuir Assema, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál trai ona prinsípiu demokrasia no trai ona povu maubere, tanba Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé aprova kada tinan sirkula de'it ba interese partidu. Tanba ne'e estudante Klibur Manufahi no Asosiasaun Estudante Munisípiu Ainaro ezije atu orsamentu ba sosa karreta no viajen tenke aloka fali ba infraestrutura, saúde no edukasaun hodi hadi'a povu nia moris. Asosiasaun Estudante Munisípiu Ainaro mós husu ba Xefe Estadu atu halo reflesaun durante nia mandatu, nune'e labele goza moris iha povu nia sofrimentu leten. Prezidente da Repúblika, nia tenke halo reflesaun ida krítiku ba saida mak nia halo durante tinan hira, atu nune'e nia bele muda. Nia labele tan atu mantein, no labele tan atu goza iha povu ki'ik no kiak ninia terus leten. Viajen kada tinan, viajen ba nasaun sira seluk, ne'e ho orsamentu ne'ebé boot. Se enkuantu viajen sira-ne'e maka orsamentu ita tau ba aloka de'it ba setór estratéjiku sira hanesan ohin, pasti povu sei sente. Maka injustisa sira-ne'e, nia persentajen ne'e sei menus. Maibé ita la konsege atu tau seriedade ba ne'ebá. Tanba ne'e mak ami ko'alia katak partidu sira hotu iha Parlamentu Nasionál ne'e la reprezenta povu maubere. Tanba ita haree kondisaun objetivu ohin loron ne'e hatudu ona katak sira la'ós ona reprezentante do povu. Sira trai ona prinsípiu de demokrasia, no trai povu maubere ida-ne'e. Tanba rikusoin hotu-hotu ne'e sira sirkula de'it ba interese partidu. Tanba ne'e partidu ohin loron ita ko'alia partidu mesak Partidu Liberál. Partidu Liberál sira deside no diskute interese partidu. Sujeitu sira tuur iha Parlamentu Nasionál é uma produto do partido político. Tanba ne'e saida mak sira halo, no saida mak sira deside, ne'e tenke orientasi husi partidu polítiku. Instrumentu sira ne'ebé iha Parlamentu Nasionál. Ne'e ideologia do partidu. Jadi, sira deside tuir interese partidu nian. Maske komandu PNTL bandu ona estudante sira-ne'e atu labele halo manifestasaun iha resintu UNTL no mós Parlamentu oin, maibé estudante Klibur Manufahi no Asosiasaun Estudante Munisípiu Manufahi sei la kumpre desizaun ne'e. Ami halo manifestasaun ida-ne'e la'ós kontra PNTL nia desizaun. Deputadu 65 ne'ebé maka reprezenta povu iha Parlamentu Nasionál. Ne'e mak karta ida ne'ebé mak ami liu ba ami-nia kolega estudante sira ne'ebé mak ba marka Delogu iha ne'ebá. Mezmu ke komandu PNTL deklara katak iha dia 15 la halo demonstrasaun iha resintu UNTL, ami nafatin halo demonstrasaun, tanba ami la'ós kriminozu. Tanba ami reprezenta povu, lori povu nia lian-laek sira ne'ebé maka inan-aman sira ne'ebé maka iha foho sira ne'ebá, ami mai iha munisípiu Dili ne'e, ami reprezenta povu. Lori sira ne'ebé lian-laek sira, mai hodi hato'o sira-nia aspirasaun no terus no susar iha estadu ida-ne'e. Ita nu'udar timoroan, ha'u husu ba ita hotu mai hamutuk, tanba ida-ne'e la'ós problema indivíduu, ida-ne'e problema kontestualizasaun iha estadu ida-ne'e. Ita presiza mai ho liafuan ida de'it, mai ita luta hodi kontra injustisa sosiál iha estadu ida-ne'e. Klibur Estudante Manufahi, Asosiasaun Estudante Munisípiu Ainaro husu ba públiku, liuliu vendedór ambulante hotu, atu tau forsa hamutuk hodi kontra polítika Parlamentu Nasionál ne'ebé mak la justu. Ekipa kobertura, GMN.